Ko te whakamahi i ngā hangarau o te wā ki te whakakōrero i ngā hītori o tō tātou whenua, nā ko te aho ngārahu tērā, he whakatōpūtanga o ngā rauemi reo Māori a Mati e hāngai nei ki te riri whenua i tūki o rākau. Hei tā te pūrongo a te o Kiwa McLean, karangi whāwha te puta o te aho ngārahu ki ngā moka o te ao. He matapihi ki te tutunga o te puehu ki o rākau. He rauemi hou, katahi anō au ka ako hea tēnei mea te ao whakarahi. Engari, koina te waimaria o enei mahi, he nui ngā akoranga. Kua rua tau te pakihi o Tupuora e whakaheke wera ana ki te whakarauemi i ngā hītori ake o tēnei whenua. Hua ake ana he taupānga ao whakarahi e hāngai katoa ana ki te pakanga o rākau. E mea tia ana tēnei he taupānga ao whakarahi, nā ko te tikanga o tēnā kōrero, he huarahi e uru ai te kai whakamahi ki te ao i te wā i tū ai te pakanga o rākau. Nā te kaupapa whakawhanake rauemi a te manatū mā tauranga e kia nei ko te aho ngārahu ngā pūtea tautoko. He whakatōpū i ngā kōrero tawhito me ngā hangarau o te nāia nei. Hei taonga kura mō ngā rangatira o Apōpō. Ngā mokopuna o enei rā, kare pēa rātou kaumātua e orana, ana ko enei pukapuka he momo kaumātua, he momo kura. Toru te kau katoa ngā rauemi, papa kēmu mai tairawa ki tētahi mahere whakarahi o ngā pātawhito o te Ātiawa. Ko hariru me raukura roa, nā rāua tētahi kēmu, i whakaputa ahua rite nei te kēmu ki te hanga o ngā ngākahi me ngā arapiki, me māramana tērā ki etahi. I hua ke te kaupapa nei whai muri i te whakahau a te kāwanatanga ka whakākongia ngā hītori ake o tēnei whenua ki ngā kura katoa hei te tau, 2022. E whakapono ana kiriona e tika ana kia tukuna ngā kōrero tika ki te reanga whakatipu. Koina ki au nei te paenga o tēnei kaupapa o te aho ngārahu, he huarahi whakaputa i ngā kōrero a te Māori, nā te Māori, mō te Māori. Ka mutu kei te pai o App Store ngā taonga nei e iri ana, e ki ana te kōrero tōringa ki te rākau a te Pākehā hei oranga mō tō tinana, tō ngā kau ki ngā taonga o Tipuna Māori, hei tiki upoko. Te o Kiwa McLean, te karere.